Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalakan. Wah, enak banget. Huh? Wah, enak banget. Huh? Wah, enak banget. Huh?